Firebending. True. Firebending pa, no? Hindi nyo kaya. Ay, ipis. Ay, Ipis. Ay. Oy, ba? Gaganoon pa eh. Ano ba? Chati may pa eh. Ay, ayan na. Hindi, alis mo yan. For the halo, no? Makati may pa eh. Oops. Ayan, firebending. Oop. Ah, shit. Fuck. Mamaya. Si... Ayun. Hinihipon pa eh. Si Asulang pa eh. Ayun. Ang galing, no? Hop! Bahop pa, no? Firebender pala si Mamu. Eh, no? Kasusa. Cruise pa eh. Ay! Ay! Paano? Natirik pa mata eh. Marunong. Nalilisik pa mata eh. Lonica.